Nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 7 Zilyet. Bonswar tou dimoun. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Chairman Komite Lafet Nasyonal i dir zot vreman satisfe avek deroulman bann aktivite pandan sa lafet, malgre i annan plas pour fer pli byen alavenir. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in konmans son bann sesyon piblik ozordi, kot i pe kestyonn bann antite gouvernman baze lo rapor Oditer Zeneral 2021. Bann akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm pou ganny demande pour plede anver bann sarz amande kont zot Lendi. Touzour dan nouvel, Minis pour Ledikasyon in vizit de lekol pour vwar serten pwen ki bann ansenyan ti'n met devan dan bann rankont piblik ki ti fer resaman. UNICE i lans de nouvo kour nivo premye degre, sa i dan domenn finans ek tourizm. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Chairman Lafet Nasyonal ki osi Minis dezinyen, Jean-François Ferrari, i dir komite e gouvernman i vreman satisfe avek deroulman bann aktivite pandan Lafet Nasyonal sa lannen. Minis Ferrari i dir komite i remersi tou sponsor, partisipan e partner ki'n zwe en rol kle pour fer sa bann aktivite en sikse. Msye Ferrari i dir malgre i satisfe, i touzour annan plas pour fer pli byen alavenir. Premyerman, mon ti a kontan vreman remersye tou bann dimoun ki travay avek mwan dan tou sa komite lorganizasyon sa bann aktivite. Vreman, en gran mersi enkrwayab pour zot tou, akoz in annan kantite presyon. E tou dimoun in fer zot bout. Mon pa pou al dan detay spesifikman lekel ki'n fer kwa, me selman tou dimoun, san okenn eksepsyon, in travay vreman dir e mon remersye zot. Nou'n osi santi ki nou bezwen reach out to bann sponsors. E parey lannen avan, zot in vreman zenere. E sa in permet nou fer bann aktivite, bann side events ki ti tre enportan pour nou. Akoz lendepandans ek lazournen Konstitisyon, i pa zis en selebrasyon solanel, me osi bann moman kot ou anmize. E nou bann sponsors in permet nou fer aktivite an lanmizman, Praslin, en zoli show ki tou dimoun ti kontan. E osi Mahé, plizyer aktivite Mahé, dan Trade Fair, lo semen, dan Gordon Square, Moutia, en show mizikal par bann veteran plito. Mon ti prezan pour Moutia, e sa ti eksepsyonnel akoz mon'n war en kantite dimoun ki ou pa ekspekte desann pour sa kalite aktivite. Me bann tantin, bann tonton menm ti'n arive depi boner e vreman in deroul tre byen. E mon vreman anvi apiy lo sa pwen, konportman piblik Seselwa in vreman egzanpler. E pour sa, vreman, mon pa konnen kantite fwa mon pou remersye zot. En pti remersiman, se pour bann zenn, bann zanfan, bann ki'n partisip dan bann defile. Pour nou, i osi tre enportan ki sak lannen, nou fer keksoz pour nou anmenn bann zenn ansanm. Sa lannen, kekfwa nou'n kapab sout en pti pe nou bidze, akoz nou'n anvi fer en pti pe plis selebrasyon. Lavenir Konstitisyon, si nou finaliz tou nou bann plan, nou ti a kontan war li en landrwa ki'n ganny pli byen amenaze pour akeyir parad tou le lannen. Petet, Minister, eski zot pe mazinen lannen prosenn pour fer bann aktivite parey ortikiltir, parey ti ete oparavan, lo en pli gran lanpler, kot i annan plizyer zour, kot bann manm piblik i kapab desann pour al aste e osi vizite parey ti fer? En gran trade fair, en gran ekspozisyon, i ti vin apepre tou le 5 an. Tou le 5 an, akoz i kout bokou plis. Sertennman, i kout bokou plis, i kouver en gran lespas, e i enplik en kantite dimoun. Nou'n konmans diskit lo sa posibilite. Finisyon parad, i annan sa Moutia ki bokou dimoun ankor pe koz lo la. Me selman, Minister, petet akoz ki pa ti live, akoz ki nou tanbour, bann mizisyen pa ti la pour sa zour konmsi? OK, mon pa pou kapab manti ek ou akoz ou'n fini war pour dir i ti en laranzman en pe dernyen minit. E ler ou fer keksoz dernyen minit, ou pa toultan ganny partisipasyon tou bann dimoun ki ou ti a kontan gannyen. E pour sa zour, bann tanbourye, bann danser ti oke, me bann tanbourye ti bizi dan en lot aktivite. Alor sa i nou lafot. Nou ti anvi, nou ti santi ler nou ti fer dernyen rehearsal, nou ti war konmsi ki fini en pti pe, en pe fay-fay. Alor nou'n, avek sipor Mer Lavil e Miss Lydia Charlie ki pe akt dan sa pos pour le moman. Nou'n rod sa group, e nou remersye zot, me selman i ti a vreman sonn bokou pli byen, e nou ti annan nou envite distenge, Prezidan Kagame, kekfwa i ti ava bokou pli gou pour li war vreman en zoli moutya dan tou son lanpler. Lasosyasyon Lospitalite ek Tourizm, SHTA, i dir i mekontan avek desizyon ki gouvernman in pran konsernan dat e lafason ki taks lanvironnman pou ganny ranmase. Sa desizyon ti anonse yer par Vis Prezidan Afif ler i ti pe donn medya en kontrandi lo rankont Konsey Minis sa semenn. Sa taks lanvironnman i sipoze pran lefe le 1er Out. SHTA i dir i pe mentenir son pozisyon lo taks lanvironnman ki i ti eksprimen depi lannen pase, ler sa size ti konmans ganny diskite ziska la resaman. Travizory deza i pe kolekte donasyon ki touris i oule donnen. Travizory i kapab kolekte larzan pour ganny en kart pour telefonn. E Travizory aparaman i pou donn laposibilite pour kolekte larzan pour donn en kart bis. So, si i kapab fer tou sa, i ti kapab osi kolekte sa fee ki gouvernman ti oule met pour tou touris ki arive. Ozordi, ou deside ki le 1er Out, i annan en nouvo fee ki pou ganny enplimante. E kantite fanmir ki pe vini? Pa fanmir ki annan tou zanfan anba 12 an, fanmir ki annan zanfan 12 an an montan, fanmir 5, 6, 7. So, ou pa donn zot okenn posibilite pour zot adjust zot bidze. So, zot pa pou kapab cancel zot vakans, zot pa pou kapab cancel zot flight ticket. So, du jour au lendemain, zot dir, sorry, si ou oule vin Sesel, ou annan sipleman 3, 4, 5 mil roupi. Mon vwar li en pti pe unfair. So, ti kapab dir li, OK, nou a fer li pour mwa d'Oktob oubyen 1er Zanvye lannen prosenn. So, nou bezwen gard sa bann touris, nou bezwen precious zot. So, sa fee, nou ti devret regarde ki mannyer pour fer li en fason ki pli ekitab e en fason ki zot kapab prepar zot. Savedir Oktob, Novanm ou menm Zanvye lannen prosenn. I neseser ki bann antite i annan bon sirveyans lo zot bann tranzaksyon e pli byen gard rikord sa bann tranzaksyon. Se Chairman Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal ki'n fer sa sorti letan in zwenn bann antite dan premye sesyon piblik ki sa komite in konmans fer ozordi. Sa komite ti pe kestyonn plizyer antite gouvernman lo bann anomali ki'n montre dan rapor Oditer Zeneral 2021. Bomaten, se Departman Transpor lo Later e Departman Lanplwa ki'n pas devan sa komite. Bann size ki Departman Transpor lo Later in ganny kestyonnen lo la, i konpri en peyman 8,611 roupi an plis ki'n ganny fer pour reparasyon en transpor. La, Sekreter Prensipal sa departman, Patrick André, in dir ki rezon prensipal akoz zot in pey plis ki kotasyon ki zot ti'n gannyen avan, ti akoz zot ti bezwen fer vini pyes lo avyon e pri sa pyes ti'n sanze baze lo to lesanz sa letan. Komite in osi kestyonn Msye André lo en aryeraz 70,144 roupi ki sa departman pa'n peye pour taks lo en proze. En proze ki inisyalman son kou ti 152,582 roupi. Ti annan en peyman, en assessment 152,582 roupi. E bann penalty charges i fer ki ti ariv 222,001 roupi. Sa, napa bann dokiman. E repons ki nou'n gannyen avek, ki Oditer Zeneral in gannyen avek departman, se ki Minister Finans in konfirmen ki napa okenn outstanding payment. Kwa ki'n zistifye ki sa outstanding 70,144 roupi pa devret ganny enkli dan sa peyman. Sa i relate avek en travay consultancy ki ti ganny fer avek en lakonpannyen Creodev en pe lannen pase. E sa travay ti ganny finanse atraver fon COMESA. So, ki'n arive enn, dan nou travay ki nou ti pe fer, nou ti panse krwar pour dir akoz sa travay pe ganny finanse anba COMESA, i ti tax exempt. E at the time. E sanmenm sa ki nou'n war in annan sa akimilasyon sa larzan, eskan ler nou'n kapab clear out sa issue. Me apre nou ti ganny klarifikasyon, non, nou bezwen pey tax. E sa in ale, in annan diskisyon avek SRC pandan plizyer repriz e osi avek Minister Finans. E apre letan nou'n kominik avek Finans, nou'n demann zot egzakteman ki kantite larzan ki nou annan pour nou peye. E osi nou bezwen demann zot sa larzan adisyonnel osi tou, pour nou kapab, akoz i pa ti dan nou bidze, pour nou kapab fer sa, e zot ti donn nou sa garanti pour dir la, la larzan ki annan, e napa ankor, sa ki nou'n peye, sa ki zot in donn nou pour peye, napa ankor pour nou peye ankor. Lezot size ki sa departman in ganny kestyonnen lo la, i bann sarz akoz retar pour pey bil telefonn, prosedir procurement ki pa'n ganny swiv dan serten lenstans kot in annan kotasyon pour zis en fourniser dan plas trwa, e mank dokiman ki verifye ki zot in resevwar serten prodwi. La, dokiman pour kat peyman lavaler 55 585 roupi in manke. Dan son leksplikasyon, Msye Andre in admet ki in annan en mank sirveyans de zot par e in dir ki sa departman in met bann prosedir pli strik an plas pour ki sa bann keksoz pa repet ankor. Chairman FPAC, Sebastien Pillay, in fer remarke ki menm si bann anomali sa departman i pa enplik bann tro gro sonm, i kapab annan en pli gran konsekans si i kontinyen repete, sirtou dan tou lezot antite gouvernman. Dezyenm departman ki'n pas devan FPAC ti Departman Lanplwa. La, Oditer Zeneral in vwar ki i annan defayans konsernan rekonsilyasyon bann lenformasyon ant de sistenm ki zot ti pe servi, enn pour laplikasyon pour bann travayer etranze e lot pour anrezistre peyman ki ganny fer. Bann manm FPAC in osi kestyonn sa departman lo mank rikord lye avek en kont repatriasyon kot dimoun ki ti pe travay aletranze ti bezwen met en depozit. Sa i en kont ki date depi bann lannen 80 e ti fermen an 2006. Sa kont i annan 442 181 roupi ladan. Sa bann endividi ti bezwen met en depozit avek gouvernman an ka zot bezwen ganny repatriate, si zot pa byen dan sa pei. Ler zot retournen, si pa'n ganny servi, zot submit en refund. Selman, son sitiasyon ek sa kont, se ki i telman en kantite lannen pase, rikord sa bann depozit, nou napa. Ou napa rikord bann endividi ki'n fer sa depozit? Wi, ki'n fer sa depozit. Nou napa sa rikord. Ki mannyer zot pe aksepte en claim si zot napa bann nouvo rikord? Nou bezwen rely prezan lo en dimoun ki vin fer son claim pour son refund. Dokiman ki nou pe rely lo la pour konfirmen, akoz vi ki nou napa sa rikord, pour konfirmen ki vre sa dimoun in fer en depozit, i bezwen anmenn en resi, son resi, ki date dan lannen 80, 90, sa montan. So, ou kapab mazinen akoz nou pa pe ganny sa kantite request pour refund. FPAC in osi abord size sa ki in dekrir konman outstanding invoice ki 581 650 roupi. Dan son leksplikasyon, Manmzel Bresson in dir ki pandan letan COVID-19, ti annan servis ki gouvernman ti permet dimoun fer peyman online, e serten sa bann servis ti avek zot. Ler sa bann peyman online in vini, ti napa fason pour nou match sa peyman avek sa laplikasyon. Akoz ler i antre dan kont gouvernman, i melanz avek tou peyman. Lefe ki ou annan sa discrepancy prezan, ou pa pe kapab determinen si ou annan kliyan ki dwa ou, oubyen si ou annan kliyan ki pa dwa ou, me selman i pe aparet konman i dwa ou. I annan trwa kategori, sa ki nou'n raise invoice, me selman nou, akoz sa sistenm online pa ti pe detekte pour dir, be sa pour Minister Lanplwa, sa i pour sa dimoun, e sa. Apre nou annan lot sitiasyon kot nou'n raise sa invoice, me selman ti annan kek fot ki'n arive, prezan nou'n re-raise en lot keksoz. Apre nou annan en trwazyenm kategori kot nou'n raise invoice, apre kliyan i deside li pa pursue, i pa kontinyen avek sa servis ki ti pe vin rode kot nou, kot i ti bezwen pey en fee. Dan sa rapor, Oditer Zeneral in osi idantifye mank rikord bann peyman overtime, prosedir procurement ki pa'n ganny swiv, e zestyon bann byen imobil ki osi napa rikord. Manmzel Bresson in dir ki swivan bann defayans ki'n ganny sorti dan sa rapor, zot aprezan annan bann meyer sistenm an plas pour rikord bann lenformasyon ki neseser, anmenmtan pe travay pour rekiper e rikord lenformasyon ki manke. Bann lezot antite ki'n pas devan FPAC ozordi dan zot premye sesyon piblik, Departman Ladefans, Lotorite Kalifikasyon, SQA, Departman Lafanmir, Ledikasyon e Komisyon Reveni, SRC. FPAC pou kontinyen avek son sesyon piblik Vandredi prosen, le 14. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Lakour Siprem in demann prosekisyon pour met zot bann lamannman ki zot pe anmennen an ord e o prop. Zot bezwen fer bann akize ganny sa bann sarz amande osito posib pour zot plede Lendi. Ziz in osi demann prosekisyon pour tir sa bout sarz alternativ ki zot in mete ki donn opsyon bann akize pour plede swa anba lalwa kont terorizm, swa anba Kod Penal. Akoz i dir sa pa pe anmenn gran diferans dan bann sarz orizinal. E touzour bomaten, premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji, ti lev size akse avek son laptop. Bomaten ankour, Msye Valabhji ti dir avek ziz ki letan i ti ganny arete, i ti annan en laptop ek li ki pa'n zanmen ganny akse avek. I dir ki lo sa laptop, i annan bann dokiman ki pou ed li demanti lamazorite a bann sarz kont li. Me i ti osi azoute ki avan ki i ganny akse avek sa laptop, fodre eksper i verifye si nanryen pa'n ganny tire lo la. Sef Ziz ti dir ki fer premye fwa ki Msye Valabhji i nonm sa zafer laptop. I pou adres sa size letan i monte pandan ki zafer i kontinyen. Nou kontinyen avek nouvel. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki in kapab vwar pour li menm bann sitiasyon sa de lekol ki bann ansenyan ti'n met devan dan kont piblik resaman. Lakres Rivière Anglaise ek Primer Glacis in sa de lekol ki'n vizite ozordi. Pour konmanse, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ek son lekip ti al vizit Lakres Rivière Anglaise ki tonm anba lekol primer La Rosière. La in vizit dan zalantour sa lekol e osi bann laklas e menm enterakte avek bann zanfan. Michel Najan i en ansenyan kot sa lekol ki ti'n envit minis pour vizite. I dir ki apresye ki minis in vini e swete ki bann problenm i ava rezoud. Mon byen kontan ozordi mon'n war li in vini, in vin vizit nou, in vin get en kou nou bann pwen konsern, nou bann problenm ki nou pe rankontre isi kot Lakres. E mon'n ganny sans met devan li serten bann keksoz ki nou pe pas atraver, e in promet mwan, in dir mwan ki i pou rezoud tou sa bann keksoz pour ki nou a kapab kontinyen travay ansanm. Ansenyan ansarz sa lekol, Miss Luciana Amide, in partaz menm santiman. I vre, dan lepase, nou pa'n vwar preski okenn minis ki'n pas kot nou. E ki fer li pli fruitful, akoz tou dimoun konsernen, mon bann teachers, even teacher assistant, e mwan menm konman teacher in charge, nou'n ganny sans met nou bann konsern avek minis, avek delegasyon, ki mon'n war li in pran sa pozitiv. De etidyan sa lekol ti menm ganny sans prezant minis avek en kado. Konman en souvenir. Answit, Minis Valentin ti al lekol primer Glacis, kot laba osi i ti vizit lanvironnman sa lekol, serten laklas e lofis. An gro, Minis Valentin in dir ki in satisfe avek son vizit, kot in kapab vwar bann problenm pour li menm e osi apresye bann laspe pozitiv. I vre ki kot Lakres Larivyer Anglez ki tonm anba administrasyon La Rosière, mon pa ti'n zanmen deza ale. Donk, pour mwan, sa ti en loportinite pour al laba, pour al gete ki bann ansenyan ki ti anvi dir. E zisteman, letan ou'n ariv laba, wi, i annan bann keksoz ki bann ansenyan in dir, e nou, parey nou pe dir dan Minister Ledikasyon, nou pe pran sa bann demann dan miting piblik o serye pour nou kapab adres zot e fer sir bann problenm ki annan, nou rezoud zot. Nou war i annan en problenm, i annan en problenm laklas koule. E apre nou war pour dir i annan bann serten landrwa pa pe ganny byen netwaye. Donk, sa i bann keksoz ki mon krwar nou devret adrese. E i annan keksoz ki sa se lekol ki devret adrese. Sa bann keksoz koumsa. E byensir, i annan lezot keksoz ki wi, o nivo santral, sa nou ki bezwen adrese. E lekol Glacis osi, i annan bann keksoz ki mon krwar letan ou ekout bann teachers, la bann laklas ki nou'n pase, en keksoz ki'n resorti, se sa kestyon lesson planning. E nou deza dan Minister Ledikasyon, nou ti'n deza konmans en travay pour nou kapab tir en pe presyon lo teachers an se ki konsern lesson planning. I annan bann solisyon ki nou pe vin avek. Sa vizit osi, bann letan kot ou zwenn bann lekol ki pe byen performen, ou donn zot en sans pour zot kapab demonstre, showcase sa ki zot pe fer, e an menm tan nou dan sistenm, nou ganny sans osi pour felisit zot. Parey lekol Glacis, i en lekol ki'n sorti vreman ba, pandan en lespas 2 an, 3 an, in fer en zoli transformasyon. E sa, nou vreman apresye. Ozordi, nou kapab dir ki lekol Glacis, parmi bann lekol primer, i en lafors. UNICE i entrodwir kour premye degre dan domenn finans e tourizm. I ti lans sa de nouvo kour dan en seremoni ki ti'n organize resaman pour remersye tou son bann partner kle ki'n ede dan devlopman e realizasyon bann formasyon e resers kot liniversite. Dan en seremoni ki ti fer kot Hilton Gastro Lounge Bel Ombre, UNICE ti fer prezantasyon son bann lakonplisman pandan sa dernyen 3 an. E se la ki ti lans sa de nouvo kour, sa i formasyon dan finans e lekonomi, e lot i vwayaz e lekonomi tourizm. Vis Sanselye kot Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki tou bann formasyon ki zot entrodwir i baze lo priyorite nasyonal avek bann rekomandasyon par gouvernman e sekter prive ouswa bann resers adisyonnel ki Liniversite Sesel i fer. Nou fer bann konversasyon avek nou bann partners, parey nou pe fer la ozordi, me selman bann en pe pli pratik, kot nou ale, nou zwenn ek bann diferan departman gouvernman, diferan minister, diferan lorganizasyon prive oubyen bann NGOs, etsetera. E zot fer nou konnen ki zot bezwen. E nou, akoz nou sel liniversite dan pei e ki annan en kantite dimoun pour nou formen isi Sesel kanmenm, nou en pti pe ganny enspire par bann bezwen pli irzan. E la parey ou'n vwar, dan travel and tourism, se bann ki ti en pe pli irzan pour lekonomi dan tourizm, par egzanp. E apre sa, en economics and finance, i annan en gran bezwen isi Sesel. Donk la nou'n go through SQA e in ganny fully validated, e nou pe ekspekte bokou etidyan pour nou formen. Manmzel Perrault i dir ki UNICE pe osi anvizaz entrodwir kour dan domenn lantreprenarya e inovasyon. E sa i atraver bann partenarya ki annan avek bann lezot liniversite. Liniversite Sesel pe osi ofer formasyon dan serten domenn ki pa dir plis ki 6 mwan, e sa pe fer apre ler travay e osi pandan wikenn pour fasilit bann ki dan lanplwa. Sa formasyon pou osi ede amelyor zot nivo profesyonnel. Vis Sanselye UNICE i dir ki zot pe osi ofer bann kour ki pou donn bann etidyan sa bagaz neseser pour kapab antre dan liniversite. Atraver sa sant, en sistenm ki nou pou apel en foundation year, en bridging year. Akoz i annan en kantite nou bann koleg dan post-segonder, par egzanp, zot annan loportinite scholarships, me parfwa bann etidyan i bezwen en lasistans, en led, pour zot kapab amelyor zot nivo pour antre dan bann liniversite enternasyonal. Zot kapab antre liniversite enternasyonal, me zot kapab antre kot nou osi. Donk, pour donn plis sans, plis Seselwa dan plis domenn zwenn avek nou. Sa bann partenarya ki zot war nou pe koz lo la enternasyonal, zot ofer bann progranm ki parfwa nou, nou napa, me atraver nou, dan diferan domenn, nou kapab ofer sa bann progranm a plis zenn e menm bann profesyonnel Seselwa. Liniversite Sesel i osi annan plan pour fer de nouvo kour lo nivo doktora e reouver son departman tourizm ki ti'n fermen. Lekip Lospitalite Lafyerte Sesel dan Departman Tourizm in organiz en sesyon formasyon en demi zournen pour bann skipper e lezot dimoun ki travay lo bato. Sa sesyon se pour elev e ranforsi standar sa group dimoun letan zot pe ofer en servis. Kliyan deza kit en review pour ou? Yeah. Yes. In deza mansyonn ou non? Yes. How proud do you feel? Sa group dimoun ki travay lo bato dan diferan domenn in swiv sa kour formasyon avek Terry Lablache, ki responsab pour fer bann tel formasyon. Direkter pour Lendistri, Resours Imen e Devlopman, Diana Catt, i dir ki sa formasyon i enn ki ti a la demann bann skipper zot menm. I annan konplent, byensir, me osi i annan serten endividi konsernen ki zot, zot in santi pour dir i merit annan bann training. Ler nou pe fer nou training, nou pe tous lo tou bann bout de baz ki annan pour fer avek customer care, byensir. Kot nou pe koz sa lapros, sa pti latous kreol, lafason ki nou bezwen angaz nou avek nou bann kliyan. Nou training i pa zis senpleman en training standar ki zot pou gannyen lo customer care, me nou bann trainers i pran sa letan pour konpran bezwen stakeholders ki pe deal avek an partikilye, se ki ler nou pe konsevwar sa bann training, nou asiz avek bann expert dan sa bann fields pour nou konpran en pti pe an plis ki bezwen spesifik e nou fer li enn ki tailor-made pour sa group ki nou pe deal avek. Okour zot sesyon, bann partisipan in tous plizyer laspe, tel ki lakourtwazi ki en eleman kle etik lospitalite e lavi toulezour. Fason sanze, postir letan pe zwenn e enterakte avek en kliyan, parmi plizyer lezot. Chairman Lasosyasyon bann Skipper, Gilbert Victor, i dir ki i annan en mank formasyon pour bann zenn kapab zwenn sa domenn. Se ki mon war, menm kot lekol maritim, tou training i pour kot al lotel. Prezan nou pa ganny personn, sa bann marmay ki, anfen, etidyan ki sorti kot lekol otelyer pour vin lo bato, akoz zot pa pe ganny sa training. Tou la i ganny train lo ki mannyer pour anmenn en plato, marse plat koumsa, me personn pa al fer en training lo ki mannyer ou marse lo bato pour fer keksoz ki mon'n lager, ziska konmela pa ankor arive, nou pa konnen si zot pa anvi train marmay pour al travay lo bato, oubyen si nou pou kit koumsa menm, kot zis nou, nou pou bezwen prezan nou, bann dimoun ki lo bato, sey egzers nou lekor nou lo pran bann etidyan ki sorti deor pour nou anmenn lo bato. Mon krwar ti ava en bon keksoz si zot pe ekout mwan la pour zot konpran, pour dir in ler pour zot train en pe. Apros sa lendistri charter pour train en pe sa bann etidyan pour vin lo bato. Nou mank bann skipper osi pour vin dan charter, akoz laplipar bann training ki pe fer kot lekol maritim se pour tanker. Nou napa bokou tanker. Mon sey ankor enn fwa. Mon krwar la, kekfwa mon kapab ganny en pti pe rekour avan ler mon retire, ki nou a kapab ganny en slot kot lekol maritim, kapab pe montre sa bann etidyan pour vin dan charter, aprann fer lavwal, pour aprann sa ki nou dir sport fishing. Akoz tou sa la i dan lendistri touris. Me tou sa la napa training, marmay ki vini, i aprann la on the job. Me selman si ou sorti avek en bagaz kot lekol, i ed ou pour ou ler ou vini, pour ou annan louvraz, nou konnen pour dir, oke, ou'n fer sa, i fasil pour nou. Dan plas ki annan ler ou ganny bann etidyan ki vin kot ou ki pa fer nanryen. La i konmsi ou a krwar i pe retourn lekol dan premye la. Manmzel Kat, de son kote, i dir ki annan serten lagreman ki'n ganny fer pour ki bann zenn i kapab ganny formasyon dan bann tel domenn. Mon konnen pour dir Lakademi Tourizm avek Lakademi Maritim, zot fek siny en MOU, zisteman pour adres en pe sa bann konsern ki nou pe gannyen, kot nou santi pour dir vreman etidyan ki pe etidye kot Lakademi Maritim, zot bezwen annan en fondasyon dan tourism, akoz laplipar zot pe end up pe travay dan sa lendistri. So, atraver sa MOU ki zot in sinyen, i pou ede pour bridge sa gap, pour ensure ki zanfan ki pe ganny train kot sa Lakademi Maritim, pa zis senpleman pe ganny ekspoze avek tou bann konsep maritim, me osi sa laspe tourism e customer service. E similarly, kot zanfan lekol Lakademi Tourism i kapab benefisye osi avek de trwa skill ki Lakademi Maritim i la. Pli tar sa lannen, Biro Standar Sesel i ekspekte ganny de nouvo lekipman avek Linyon Eropeen. Sa i en Nuclear Moisture Density Gauge e en sistenm kromatografi. Sa donasyon pou posib la ki Linyon Eropeen ek Minister Zafer Etranzer in siny bann lagreman lavaler 102 641 ero. Sete Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Anbasader Vivienne Focktave, e Sef Delegasyon Linyon Eropeen sortan Sesel, Anbasader Vincent Degert, ki'n siny sa bann dokiman. Sa sistenm kromatografi pou servi pour analiz delo lanmer ek delo bwar pour sekirite e byennet lasante piblik. Sa nuclear density gauge li, i pou servi pour fer lanaliz later avek bi amelyor kalite bann konstriksyon. Konsey Minis in aprouv pour ki pei i ratifye versyon revize Konvansyon Kyoto. Sa i en konvansyon ki bokou pei atraver lemonn i servi pour armoniz e senplifye bann prosedir ladwann. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki menm si pei pa ti ankor ratifye sa konvansyon, servis ladwann ti deza pe swiv serten bann standar sa konvansyon. In dir ki sa konvansyon pou anmenn bokou benefis pour pei, sirtou lo nivo enternasyonal. Benefis pour Sesel, se ki nou ganny vwar konman en pei ki pe modernize e pe adopte standar enternasyonal. I donn konfyans bann envestiser. E an fezan sa, ou kapab ganny plis lasistans teknik avek bann lorganizasyon tel ki Lorganizasyon Mondyal pour Ladwann. E Sesel i ganny vwar konman en pei ki pe al dan en bon direksyon e ki kot lezot envestiser zot santi zot konfortab parski prosedir Sesel i alinyen avek larestan lemonn. Nou ti deza pe adopte bokou pratik ki anliny, eksepte nou pa ti'n formelman ganny aksesyon. Nou pa ti ankor fer sa aksesyon e nou pa ti ankor ratifye sa trete. Me esansyelman, par egzanp, lo nou sistenm enformatik, nou pe servi ASYCUDA. ASYCUDA i en sistenm ki koz avek lezot sistenm ASYCUDA otour lemonn. Bann kod ki nou servi pour enport marsandiz, i bann HS code ki servi par larestan lemonn. Mon pa pe vwar okenn gran sanzman an term prosedir. I plito en pa anver antre dan en lankadreman legal avek lezot pei. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in dir ki in resevwar en video ki pe sirkile ki montre bann travayer Departman Lagrikiltir dan en transpor Leta ki sanble pe met labwet pour atrap lisyen lo en propriyete prive. Dan en kominike, sa minister in dir ki depi son dernyen deklarasyon piblik kontrol lisyen eran, son pozisyon in reste ki met labwet pour atrape e touy lisyen eran in sispann e okenn son travayer pa devret pe fer sa bann tel loperasyon. Sa minister i kondann fermeman sa aksyon ki kont son pozisyon ki in tonm dakor lo la avek son bann partner. Sa kominike i dir ki sa travayer ki'n enplike dan sa lensidan in ganny sispann an atandan ki en lanket i fer e minister in remet sa ka avek lapolis. Minister Lagrikiltir i asir manm piblik ki zot pe travay avek tou son bann partner pour ki i annan en progranm efikas pour kontrol lisyen eran dan pei. Nou ti'n anonse dan enn nou bilten ki Minister Lagrikiltir ti pou donn nou en interview konsernan manze zannimo, sa ki STC ti sipoze konmans vann sa mwan, me pa'n leka. Sa minister in dir nou ki zot pa pou donn nou sa interview akoz zot pou dan Lasanble Nasyonal Mardi pour reponn kestyon lo sa size. E se avek sa ki nou ariv alafen bilten. Dan ankor en pti moman, sports avek Jefferson, e pli tar apre meteo, zot a kapab swiv Mon Tousel Lwen Zil. Bonn kontinyasyon e bonswar.